Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Langtuk apam Don Bosco School student aphan pijo kechek ajok areng ahu keso. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha kethom Chinthong constituency arlo Langtuk apam Don Bosco School student atum aphan pijo kechek ajok areng ahu keso. Phaikuni achiklo niphai 21 ningkan 2024 arni nerlo chitim porphai 2 ra achitim apor malom Chinthong constituency arlo Langtuk apam Don Bosco School student atum aphan pijo kechek ajok bang 28 a-osomar atum areng ahu keso. Lapen tongsekot pen Baithalangso Primary Hospital along selangponlo. Bangso pijo kodak pen lone kevang chinine pusi ningjepo. Sonsi school along class dobom apor ahutsi student atum aphan kechek ajok ongdung areng ahu soponlo. Bangso pijo adha khonta doji pusi ningjepo. Lapen selangponbom ahut bang kethom abang asap ahir dojot pen areng sopon pusi birta nangle. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Langtuk apam Don Bosco। মইতো ফিল্ডতে আছে, মোক মাথা চাবি অলপমান বুলি পোৱালিকেইটা কৈছোঁ। তাৰপিছতে ক'ত বা পৰা আহিছে, জংঘলৰ পৰা নে কিবা পৰা আহিছে, মাথা সোমাইছে, চব পোৱালিকেইটাও লাগিছে। কি বস্তু? মূৰৰ। মূৰৰ ন? কিমান মান আহিছিলে মূৰ? বহুত আহিছে, হাজাৰ হাজাৰ মান আহিছে। আহিছে ন? এনেই, আপোনালোকৰ ষ্টুডেণ্ট কিমান ষ্টুডেণ্টক কামুৰিলে? 28 জন। 28 জন? 28 জন পৰা 20 মানতো পৰিছেহে। 20 জন। আচ্ছা, এতিয়া, সেই যিসকলক কামুৰিছিলে, সিহঁতক কি কৰিছে? একো কৰা নাই আৰু, ডাইৰেক্ট হস্পিটেলত আহিছে, ইয়াতে চাইছে আৰু, একো কৰা নাই। কিমান সময়ৰ ঘটনা? 2:30 মান হৈছেহে। Hamren Rong Karbi Community Hall along Bharatiya Janata Party atum pen Shakti Kendra Booth Committee PS 5 reshuffle body amei kangnipo. Phaikuni niphai 22 arni West Karbi Anglong District ahempi Rong Karbi Hamren Community Hall along Bharatiya Janata Party atum pen Hamren Shakti Kendra Booth Committee PS 5 atum aphan aban lapen akimi arpu kachelarpon amei along nangkachetongdun aluhi sarpo local MAC EM Mongol Sing Timung, Hamren Shakti Kendra ameiphu Biren Tisso, Hamren Municipal Board Chairman abarim LAMPS Chairman Joy Sing Ingti lapen Mohila Morcha akehaipi Bari Beypi atum ta chetongdunsi mesen pen mei ingnipo. Lasonsi EM Timung asangho pen kaningjepon ningkan pho throk plengtanglo pulote arpu ke chelarvek nangji. Neli le kaningje kalilo, lake ha Central Committee Delhi atum pensi hukum nangpiji. Ansi dak state level along nanglesi district level along nanglesi dak pensi Mondol Committee, Yuva Morcha, Kisan Morcha atum pen chingrumpetsi Shakti Kendra ameiphu atum pen chingki chethandetsi isi Shakti Kendra along ko-an Booth Committee mate Ward Committee doma lapen inut abangphu ko-an aningkansi meiphu lapen dunmeiphu kecho lahaihui langsi arpu ta larji lapen akimi ta pekji. Sonsi pini arpu kachelar amei along mesen pen mei pajutpon. Hamren pen Baskal Rongpi, Karbi Anglong News Channel. Nanglitum la Booth Committee keseng along arpu kachelar along kosonsi, pini la arpu kachelar pon do? Ningkan throk aphi lo pulo tangte BJP aniyom atengke alongte na Booth Committee ta reshuffle nangji. Lake hatak central pensi order lo, central pen lo, state pen lo, district pen lo. Lasi ladak pini ke Shakti Kendra la isi isi chintum dak Hamren along Shakti Kendra phli do. Pini ke Hamren Shakti Kendra lo. La Shakti Kendra under pasta pho a local committee do, mane Booth Committee do. Lasi laso Booth Committee along kisuman adim ke chelar phruilo. Sob le chelar kali, along along. Along ke permanent secretary aphan larlo, along abang ke president aphan larlo, jo lasonlo. Lake mane itum BJP ke ningkan throk, ningkan throk aphi lo pulote reshuffle do, lasi pini ladak reshuffle lo, lasi chingki chethan pen. Ladak abang ke on negotiation lo, gute ta chingki chethan pensi mane pini ladak BOD abang reshuffle kurilo. Ladak ke election system ave, Ba dak ke selection ta mane akimi abody, abaphrang abody pen chingki chethan pensi nelitum pini laso akam abang klemlo ladak. Tangte sir, labangso along state pen ma council pensi laso selection nangpilo mate dak rong local atum pensi labangso select? A-order ke state kali lake, ekdom central pen. Central pen ke state body atum aphan pura, state body pen ke district body atum aphan pilo, district body atum aphan ke nelitum mondol level. Mondol level ladak returning officer do, ladak hadak pensi appointment lo, lapen ke Shakti Kendra level tara mane returning officer dolo. Halatum vangsi, halatum pensi chingki chethan gutei la local committee abody pen chingki chethansi pini laso a-selection akam abang keklemlo. Manja Sen Mahaldar atum sangti agari along pen tangka kehangdun pu alam ke keklang. Aron avepin pen tangka kehangdun thap dokok pulote demanding case pipondet titi. Sonsi Manja Police Station keparlo Manja Sen Mahaldar atum sangti kepon agari along thang aron avepin pen tangka kerungdun thap lake aron ave. Atheke Forest Department pen TP challan alo dopet aphi ta aron arkan petsi poisa kehangdun thap pu ajok Bokulia Sen Mahaldar atum Manja Police along lamhoi kipipo. Sangti agari katevar atum pen kapachini pon ateng ke sangti kepon agari Karbi Anglong Autonomous Council alo aron choklim ta ihum along pen tangka 1000 pipe te gari damlongle pu kehangdun ajok Bokulia Sen Mahaldar President Bimol Teron, Secretary Tongkeshwar Bora atum, Jackson Kramsa, Roson Timung, Boron Bey, Johnny Ingti Kathar, Athik Tisso, Mindar Hanse, Irrigation Department along voreng avarsai ta klembom abang aphan. Lapen Thansing Timung alanglitum aphan Manja Police Station along lamhoi pipondetlo pusi birta longdun. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. হা? Entry fee লাগে। Entry fees লাগে? অ। কিমান লাগে? 1000 না 1500। ক'ত হয় ইয়াতো? এইটো মাঞ্জা। মাঞ্জা। অ। মাঞ্জা ইউনিয়নতে? অ। কিমান খুজিছিলে? 1000 না 1500 কৈ আছিলে। হ'লেও আমিতো যোৱা নাই। অ। আৰু তাতে আৰু বকলীয়াতে কৈছে, যদি ইয়াতে যদি তোমাৰবিলাকৰ পইচা দিয়ে, আৰু তাতে আমিতো 8500টো দিছোঁ। অ, তাতে বালু দাম। বালুৰ দাম। তো 8500, ইয়াতে 1500 বা 1000। ধৰি লওক 1000, 1000 হ'লেও তো কিমান হ'ব? 9500। 500 টকা। তো আমি ক'ত পাম? এতিয়া সিহঁতৰ তাতেও নকমাই, আমিতো ক'ত পৰা দিম না? অ, তাৰপিছতে ইয়াততো লোড গাড়ী অহা সময়তে 1000 দিব লাগে কৈছিলে। নাই, এইটো কৈছে ইয়াতে এণ্ট্ৰি ফিটো দি যা আৰু তহঁতৰ গুচি কি এণ্ট্ৰি ফিজ হয় আপুনি জানে নেকি অলপমান? হা? কিহৰ এণ্ট্ৰি ফিজ লাগে? ইউনিয়ন ফিজ। Union fees. Union fees. অ। ইউনিয়ন ফিজ আছিলে, আপোনাৰ লোড গাড়ী কিয় যোৱা নাই? যাব দিয়া নাই ইয়াতে। কিয় হৈছিলে? অলপমান ক'ব নেকি? মানুহ ইয়াতে এণ্ট্ৰি কৰিব লাগে কয়। এণ্ট্ৰি? কিহৰ এণ্ট্ৰি হয়? কিহৰ এণ্ট্ৰি আমিতো নাজানো। এইটো কোন জেগাত হয়? কোনটো এইটো? অ। এইটো মাঞ্জা 22 মাইল হয়। মাঞ্জা। অ। কিমান খুজিছিলে এণ্ট্ৰি ফিজটো? 1000। 1000। তেনেহ'লে শ্লিপ দিয়ে নেকি, ৰিচিপ্ট দিয়ে নেকি? নাই, ৰিচিপ্ট নাই দিয়া। ৰিচিপ্ট খালি 1000 খুজিছিলে। চবৰ গাড়ীৰ কাৰণে 1000, 1000 নেকি? অ, ইমান গাড়ী লাইন আছে। চব 1000 লয়? আচ্ছা। চব গাড়ী 1000, 1000 দিব লাগে। তাৰপিছতে নিদিলে যাব দিয়া নাই? যাব দিয়া নাই। কিমান সময়ৰ পৰা ৰখিছিলে আপুনি? আমি 1 ঘণ্টামান হৈছে। 1 ঘণ্টামান হৈছে। এইবিলাক গাড়ী দিন পৰা ৰখি আছে। পুৰা দিনভৰ? দিনভৰ। দে, দে, ঠিক আছে। Phaikuni niphai 19 arni Dhansiri Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along Naga akhei atum Karbi Anglong arlo dikhangsi Dimasa arong along risim kangtang rongrang pen bang 150 amuluk atum vangsi kepher ketang alam ke aphuthak Karbi Anglong District Administration aphan pinpur alo pidet pen tongsekot pen law and order atum aphan hukum pisi eviction mate katharle damphun aphuthak dikhangsi Dimasa arong arvat atum kachoro pon abirta nangpali. To tangte Nagaland anaga atum Karbi Anglong arlo dikhangsi Dimasa arong nanglut choksi hemrit nangkachikim pen non Karbi Anglong DC Sangpi Nirola Phangchopi Karbi Anglong Police atum aphan hukum pisi Eviction dam aphuthak Dikhangsi arong asor atum DC lapen law and order atum aphan kachoro pon alamthe arju-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. আমি এই দিখাংচিৰ গাঁৱৰ কাৰণে, দিখাংচিৰ এলেকাৰ কাৰণে আমি ডিচিৰ মেমৰেণ্ডাম দিয়া হৈছে। এই ডিচিৰ মেমৰেণ্ডাম দিয়াৰ পাছতে ডিচি বাইদেৱে আমাক দিখাংচিৰ ৰক্ষাৰ কাৰণে পুলিচ প্ৰটেকশ্যন পঠাইছে। আৰু তাৰপিছত প্ৰটেকশ্যন আমাৰ ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰাও পঠাইছে। তাৰপিছত অহাকালি আহি আমাৰ দিখাংচিৰ এই এলেকাত নগাবিলাক ঘৰ বনোৱাটো ভাঙোৱালে। ভাঙোৱাৰ পিছত চবে দেখিলে, গাঁৱৰ মানুহেও খুচি পালে। তাৰপিছতে আমাৰ এই যিকোনো কিবাবিলাকেও ভাঙাই থৈ দিয়ালেও, ভঙাই দিয়া বস্তুবিলাকো নিউজত দেখালে। এই নিউজ বাতৰি দিয়াৰ বিলাকো আমি ধন্যবাদ দিছোঁ, গাঁৱৰ মানুহক ধন্যবাদ দিছোঁ। নিউজত, প্ৰাক নিউজত ওলাইছোঁ, তাৰপিছতে চবেই দেখি পালোঁ। এনেকুৱাই আমালোকে দিখাংচিৰ এলেকাৰ, বৰ্ডাৰ এলেকাত প্ৰটেকশ্যন পঠাই থাকে বা প্ৰটেকশ্যন দি থাকে, আমালোকেও ভাল লাগিব। গাঁৱৰ মানুহক ছেফ হ'ব, এলেকাৰ ছেফ হ'ব, বৰ্ডাৰৰ ছেফ হ'ব। আপোনালোকে এনেকাই এই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল ছাইডৰ পৰা ডিচিয়ে বা অট'নমাছ কাউন্সিলৰ এমএচিয়ে আমাক সহায় কৰে বা চিএমে সহায় কৰি এনেকাই প্ৰটেকশ্যন দি থাকে বা পঠাই থাকে, তেনেকা হ'লে আমাৰ বৰ্ডাৰো ছেফ হ'ব, গাঁৱৰ মানুহো ছেফ হ'ব। দিখাংচিৰ যিমান এলেকা বৰ্ডাৰত আছে বা নগাঁও বস্তি, দিখাংচি, দিচাপুৰ গোটেইখিনি ছেফ হ'ব। আমালোকে চবে এলেকাৰ গাঁৱৰ মানুহবিলাকে খুচি পাইছে, ভাল পাইছে। গতিকে এই বাতৰিটো মই ইয়াতে ভাল লাগি, ইয়াতে মই চবে ৰাইজে খুচি পাই কিবা হ'ল। ঠিক আছে। Non hetjong sarpimar lapen risomar alam ke puthot keklangthu. Karbi Anglong along non malom risomar lapen sarpimar otlangno kachoklem alam ke keklang aphai aphi-ong nangbat ongtanglo. Lasonsi non hetjong Chokihola Police Station keparlo Ram Terang arong amekar Devin Rongphar ahem asor asarpimar inut Onima Kropi alanglitum keboidet ajoine apenan abang angtan an kachongdat dam aphi ahem asor abang joijoi pen inut keche aso pen otlangno kachoklem ajoine rong arwat atum nep ingnangdun cheklo. Lapen otlangno kachoklem abangphu amen lake Moina Bora, alanglitum banghini aphan rong asar ahin pen ingsai thekthe pusi Nilip aro Women Justice atum pen chepari dengponsi aron ateng pen ingsai pamesi kachoklemvek abangphu atum aphan adai areng pen tangka sitame lakh 5 an kehangpon pusi Ram Terang arong asar ahin pen pachinipon. Lapen alam ke kephovek asarpimar Onima Kropi alangliphan ke rong penta adim aklong chakpon thekthelo. Athe ephong phongni chot kali abatai do-olo pusi rong asar ahin pen than pachiniponthu. Lasi ko-an ahok ma alanglitum pen kaningjepon alamthe le arjupon lonang. Nilip Chokihola pen Arvan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Acha, laso kopine ke la arloso pinso si nangliphan jabardast ma mante nangli ning hanglo. Chiputhai avedetlo. Mane alang ta lapu nangchingki lemlem asi neli ta ludundetlo. Parke alang nangpulo, neke ahokpet aphansi nangmatha. Ne nangchekak ke, e mo lam le pholok, ke pholok ta ne nangchepondetji pusi alang kaita nangthanbom, nangthanbomlo. Ne pulo, chingki nangnelo, chekak nang, chingki nangnelo pu nang arlosomar lang apot. Arloso korjang chingki ra, piso enon chingki nangnelo pu pon ke alang kroikre. Nangne ne nangphan ne ahokpet si ne ning nang-edok. Neke nang iri re, nang sarpimar sita ne nangchekak ke. Mo lam ne pholok sita neke nang iri re pusi nangkepu, ne nangcheponji pusi nangkepu. Aphi an abang ke pilo kepu ke pinso ke? Non abang ke nangchobai kangdetlo. Ke nangli pilo matha pu ke? Nangli hem asor do, somar do. Somar do. Thangta matha thekthelo neli ke. To neli rong asar Ram Terang arong pen neli abirta pulo, Khoi Terang neli men ke GB. Lasi neli rong lasonsi ahomoisa nangdokoklo. athema pima, bangso Rongphar hem, Deben Rongphar apiso, Kropi. Labangso oso nelitum batai batai ta nelitum than ta thanbomlo ta neli ta neli lam arjuje. Lapen neliphan ke oso tenten asonsi nangmandet amat neliphan nemahang nanglangplotlo. Tame nelitum thanbom ta arjuje tame alangli kematha ot-e adur desonsi dobomlo. Tame tove ajo kangting angbong ke, patumi nangve ajo kangting angbong ke, risomar atum keton kelang asasemsi do ma keji dama dhora puri loklo ma thupang chingkir het mat oso, alangtum aphan nep longcheklo lasi. Kenep kangnanglo neli hem achatai alongsi, New York alongsi nelitum kok-ik donglo. Nelitum neli langlerok pen angbong ke neli pathengthe pachokche. Sitame to dak Mohila Committee atum aphansi nelitum jonai thulo. Nanglitum nai ning sai pino neli ke ningje-ikthe, lapen ako ingsai thekthe pusi neli alangtum aphansi jailo. Lasi alanglitum vangsi alangtumsi ingsai ponlo, alanglitum abang pulo, Pinso, ame, ili Arleng Hijan ma? Arleng Hijan kali bang aso. Amen chini mana? Amen kemen ke ho. Ini dulu. Aso, sarbura amen ke Indo Bora pu. Indo Bora. Aso, la, aso. Abang pu amen nang chinine. Manjit Gogoi. Lasi alanglitum lason chomatha ajoine masi neli pathengthe pachokche aphi ke. La, arloso abang ke, pine ma, Koryang lang ma, oh, manse. Kalilo, asopo inutlo. Onima Kropi. Ye hem si kalilo. Rongphar hem. Rongphar hem. Deben Rongphar. Penan abang ave ma? Penan abang ha Kamchong damji. Hyderabad. Lason tha, nonsi first time lang kecheng lang ma, mante aphrang aphrang pen. Aphrang aphrang ta batai dopiklo. Amatsi ka dhora puri de masi tove abang dhora puri lo masi netum ne cheklo. Masi tove abang sai pilo. Mohila atum ko, mohila atum ko. La mohila atum si nangkangsai dun lo. Oh, mohila atum kangsai thulo. Hello, amen koso. Nilip Baro pensi nangkangsai pilo. Alangtum kangsai ke koson jalo ma? Alanglitum pulo neli. Achian po pu ajat tong kangsai pilo ma mante adai areng lapuson jasi pine lo. Adai areng mane pachi-endet pu pulo ma la pinso abang ponpe pu jalo, arloso abang ke dunpo pulo, pinso abang ponpe pu jalo. Lasi adai areng hangtang ho. Sur, 5 lakh pune ko-an ne poisa hang pu ko-an pen nong chirai netum aphan thang khobor nangpipe. Ini, netum aphan nangthanthe. Neta meno na ke kitok alo, alo anta netum aphan, labangso alo ta netum aphan receipt nangpipe. Alo nangtekang ke. Kachechak lason ta hamuk ta hobo ta netum aphan nangthanthe. Nangli rong arlo pina pusi nalsi nangli ahin pen pilo puji ke latum aphan ke non ne doteng padobom mang patong pu ma mante, chak chelo patong pu ma, ma nanglitum pen decision dak rong pen decision pilo. Neli rong abang ke neli ke labangso sopi aphan ke neli ke dak pen chak chelo. Batai batai phong phong lo khobor kelong ke ta dhora puri de masi arju arju longbomlo. Tame inut chot the the nong de. Tame non the nonglo ra tenglo non bang neplo ingnanglo, neli hem thiko angbongsi lason achatai alongsi amei meeting padokoklo apot neli ke song ke therak ani. Apotsi neli ke lason ke ningje ta ningjever thekthe. Aka meeting lam padover thekthe lason ke si. Neli ke labang aphrang upai avelo neli ke. Hala sarpi sarbura atum pachepon pachepon nang. Cheponpe ha padam ning padam neli ke. La rat, sorkar pen ta mo police angno ta neli ke than daklo salam ke. Ante hala non ke durabom apinso, hala amen pu mi-ong ke? Devin Rongphar. Devin Rongphar la alangli ke non ke alangli ta hadak pen ma mante pilo. Phone korilo ha biling binoi. Pu ya nangpurong ta. Receive selo hala ta. Ha kechongda hi dola non ta. Hyderabad kechongda da. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.